Danki pa keda den sintonia di Noticiero Estelar di Dutch Caribbean TV y nos ta pasa pa nos noticianan di Kòrsou. Despues ku Kòrsou tambe a konosé e pandemia, gobièrnu di Kòrsou a hinka algun sistema den otro di moda ku por a sostené esnan mas débil i ku a pèrdè trabou. Esaki tabata pa tres luna, pero despues ora nos a bolbe haña nos den un ola di pandemia i ku e situashon no a drecha, e sosten aki mester a kontinuá. Te ku último aki a traha un plan pa bou af esaki pa ku desèmber. Ruthmira Larmonie Cicilia, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, awe meinta durante di rueda di prensa a amplia. Gobièrnu di Kòrsou a vosiferá ku ban wak kon nos ta hasi mantené e situashon aki anto bou e kana kuné te ku desèmber, anto entrante promé di yanüari si no tin e sostennan mas. Dikon? Nos ta mira ku ainda tin hende ku no tin trabou, ainda tabata tin hende ku apesar ku e pais ta habrí tabata struggle, anto yori nos a tuma e desishon oke finansieramente kon nos ta ban sòru pa nos por sigui ku e trayekto aki te ku fin di desèmber. Nos a bini bèk yori den ministerio i yori den ministerio nos mester a pone prioridat. E men fondonan ku tabata tin pa hasi otro tareanan nos a kue nan kuminsá hasi over en afschrijving manera nos ta yam'é, nos a logra sera e montante ku nos tin mester pa por sigui ku e proyekto aki te ku desèmber. Dikon nos haña importante tambe pa sigui kuné te ku desèmber? Mirando ku nos a kuminsá hasi e análisis na sèptèmber, anto e intenshon ta pa terminé òktober, e tabata muchu, laga nos bisa muchu krap pa bo yega bisa un hende ku tabata sperando ku fin di òktober e tabata haña un yudansa ku pa fin di òktober e yudansa ei no t'ei mas. Dus esei nos a hasi den ministerio i konhuntamente ku Ministerio di Finansas nos a logra yega na e fondonan pone prioridat den ministerio pa e proyekto aki por sigui te ku fin di desèmber. Dus esei ta kaminda nos ta awor aki, mi ta kere ta bon pa nos informá Tur nos usuarionan ku nan por keda konta riba e sosten te ku desèmber, pero pa entrante promé di yanüari si e sostennan aki ta terminá. Si kalke persona tin mester di kalke yudansa di e ministerio e tin ku drenta bèk den e proseso manera nos ta bisa regular ku e Ministerio di Asuntunan Sosial ta kana. Ilustrando ku sifra, Sekretario General di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar Etienne van der Horst ta mustra awe durante e rueda di prensa ku situashon a kambia. Manera Minister a indiká ku a bin kambio den e situashonnan, sirkunstansianan ku tabata motibu pa nos ban evaluá ku ta kontinuá ku e programa di sosten manera nos a bin ta konosé ya pa diesocho luna kaba. Minister bisa tambe inisialmente intenshon ta ta pa tres luna pero e keda prolong'é pasobra nos a keda ku e retonan di covid. Pa mi mustra ku situashonnan a kambia mi por ilustrá esei ku sifra pasobra ora nos bai wak e kantidat di aplikashonnan ku tabata drenta mensualmente pa sosten, enton mi ta bisa sosten ta tantu sosten laboral ku e kach kuminda. Promé ku yüni di e aña aki ta tin un promedio di 235 aplikashon pa luna. Anto entrante di yüni nan a baha konsiderablemente yüni te ku promé di òktober òf sèptèmber sòri promé di sèptèmber nan a baha na un promedio di 78. Aplikashon. Esei ta nifiká ku e ora ei ku tin ménos hende ta hasi un aplikashon pa bini remarke pa sosten. Ora nos ta bai wak kiko por ta e motibu, ta hustamente fin di mei, komienso di yüni a suavisá e medidanan pa ku covid. Ke men diferente lugarnan habri bek, hendenan ta tin chèns di buska un jòb atrobe, haña un entrada, anto di mes nos a mira ku ménos hende ta interesá. Nos a keda monitoreá e situashon ei te ku sèptèmber, el a keda den e e grafik ku ta bai abou, ménos aplikashonnan pa luna. Anto yori nos a bisa ban wak, ban evaluá pa e último kuartal di aña aki, òktober, novèmber, desèmber, ku tin ku kontinuá. ku e mesun tipo di programa aki òf por kuminsá bou af pa bisa promé di yanüari no tin mester di e ayudo ei mas. Anto manera minister a bisa e ora e fasilidatnan normal ku nos tin den SOE pa yuda hende ku ku tin problema ku entrada òf no tin trabou esei ta tuma over. Pa loke ta trata e fondonan ku mester pa e programa, Van der Horst ta splika lo siguiente. Dieses di sèptèmber nos a anunsiá ku nos ta sera e portal pa hasi aplikashon i nos a kuminsá e evaluashon for di diestres di sèptèmber. E promé pregunta ku bo ta hasi ta kuantu fondo tin pa bo kontinuá ku e programa aki. Mesora nos a bin komprondé di Finansas, Ministerio di Finansas, ku e fondonan ta limitá. Tin ya pa algun luna kaba gobièrnu ta traha un proyekshon di su situashon di likides. Kuantu sèn mi tin kèsh ku mi por saka? Pasobra bo por tin bo presupuesto, bo por tin sèn riba bo presupuesto pa saka, pero tin biaha ta enk riba papel. Bo no tin e kèsh. Bo situashon di likides no ta permití di saka e sèn ei. Anto kada kuartal di nobo gobièrnu ta traha un asina, ta aprob'é, ta konsultá tambe ku CFT riba esei, ta aprob'é. Nos a wòrdu konfrontá ku e proyekshon ei di e último kuartal ku pa ku e programa di sosten ku nos tin mester di pa e periodo ei dieskuater miyon florin, si nos lo kontinuá ku e programa no kambiá, no redusí, nos lo ta tin mester dieskuater miyon florin. Nos a wòrdu konfrontá ku e echo ku ta seis miyon so ta na disponibilidat pa e programa ei. Anto manera minister a bisa di september pa oktober di repente bo ta yaba ke situacion e esey ta ke men ku nos lo mester a bai reduci hopi di e grupo di hende ku ta depende di e sosten ey. Pasobra ta ta mas ku mitar di e dieskuater miyon bo no bo no ta haña. E ora nos ta wak, nos ta analisá, nos bisa bo sa pa asina riba man bo bisa gruponan grandi di hende bo no ta haña nada mas, nos ta bin manera minister a indiká ku un proposishon pa un redukshon gradual. Pero esei tabata inserá ku nos ta tin mester sèn adishonal, tres punto sinku miyon florin. Nos ta bai wak kon nos por haña esei, kon nos por pidi otro ministerionan pa yuda nos. I nos a bin ku proposishon, anto minister a papia den Konseho di Minister, anto Konseho di Minister bisa, no, laga nos wak tòg, pa nos ta kontinuá e programa manera e ta awor aki, sin kambio den te ku fin aña. Esei a enserá ku nos tin bai buska dieskuater mion florin na lugá di e seis ku tabata disponibel. Huntu ku Finansas, di Ministerio di Finansas, nos a wak, nos a wak, nos por schuif den presupuesto, nos a logra di haña e montante ei, anto esei ta enserá ku ta kontinuá ku e mesun kontenido di e programa, ku men sosten laboral, e mesun montante ku hende ta tin kustumber di haña, e por sigui haña si nada no kambia den su sirkumstanshanan, mañana haña trabou òf otro entrada, anto kachi kuminda tambe nos por sigui rekarg'é. Esei ta nifiká ku e sosten laboral e ta bai wòrdu pagá algun dia mas lat ku nos tin kustumber di pag'é, normal ta bintisinku, bintiseis, nos ta hasiendo nos esfuersonan pa e pago por tuma lugá e luna aki ainda, ke men e siman aki, sorry, e siman aki ainda, ke men awe òf djabièrnè. Pa loke ta trata e kach kuminda, esei ta wòrdu rekargá semper e promé siman di e luna nobo, ke men esei nos tin planeá awor ku dia sinku òf seis di novèmber nos rekargá esei. Anto asina pa tur e sobrá luna ku sobra novèmber ku desèmber tambe, fin di e luna. Ta bon pa informá bo ku Van der Horst ta indiká ku e portal lo keda será mirando ku ta dos luna so falta. Pa mas informashon i detaye por bai bèk na e rueda di prensa aki riba kanalnan ofisial di gobièrnu. VBS ta boga pa un plan balansá pa desaroyá Oostpunt. Segun presidente di VBS, Daniel Hodge, a bira tempu pa pone fin na e diskushonnan i atendé e asuntu na bienestar di Kòrsou. Bon, laga nos kuminsá wak e situashon manera e ta. Nos pais ta pasando dor di un momentonan difícil. Anto, esei no ta algu awor aki, pero ta algu kaba ku ya pa un par di aña ta asina. Ekonómikamente bo ta mira ku ta bai tin e hopi desempleo, anto nos ekonomia ta bezig ta krimp. Konsekuentemente, lo bo tin ku hasi tur loke bo por hasi pa wak tòg kon nos por pusha nos ekonomia dilanti, ponel e krese, krea kuponan di trabou pa mañan ku Dios ke bo tin un mihó Kòrsou, anto pa nos yunan tambe tin un bon Kòrsou ku nan por biba riba dje. Oke, e oportunidatnan ku tin no ta tur dia nan ta presentá. Awor ke nos tin nos ta. mira ku Oostpunt a bolbe bini den publisidat. Anto ta un área ku nos ta bisa wèl okey e tin e potensial pa por logra e lokualnan ku mi a kaba menshoná awe ku ta skupo di trabou, krea aktividatnan ekonómiko. Anto den e kuadro ora nos ta sinta analisá i buska tur informashon, VBC su posishon ta tende. Ta hopi tempu kaba tin ku tin diskushon rondó di Oostpunt, pero nada no ta susediendo. Kimen si bo bai wak e lugá manera e ta awor aki, ta meskos ku bo bai bèk, ban bisa binti aña pasá, trinta aña pasá, ta mesun kos, nada no a kambia. Konsekuentemente nos ta bisa wak, partidonan mester por yega na un entendimentu, no? Nos ta biba na aña binti bintiun, anto den e epokanan aki, den e e e e ora bo ta kuminsá un negoshi, di mes bo ta tene kuenta ku naturalesa, medio ambiente, laman. Dus, nos ta kere fielmente ku bo mester por yega un solushon pa lokual ta trata e balansa entre e parti ekonómiko i e parti tambe di naturalesa ku medio ambiente. Pues, Pa mi pone tur kos den un totalidat, partidonan lo mester sinta huntu anto wak kon por solushoná e situashon na Oostpunt. Un por ta asina ku aña den aña por tin kasonan den korte, pero ku bo no ta mira desaroyo ta tuma lugá, anto di otro un banda bo tin akifó hopi hende ku ta den situashonnan difísil, ku tin mester di kas, ku no tin trabou i nos ta tuma nota tambe ku pobresa ta oumentando na nos pais. Dus ta den e kuadro ei VBC ta bisa tende mester por yega na un desaroyo balansá di Oostpunt kaminda tantu e aspektonan ekonómiko pero e aspektonan tambe di medio ambiente ku naturalesa por yega den un harmonia ku otro na un solushon. Mas aleu, Daniel Hodge a menshoná ku desaroyo di Oostpunt asta por aliviá e problema di skarsedat di bibienda. Korekto, nos situashon ekonómiko ya pa basta tempu kaba nos tur sa ku ekonomia ta drai hopi slow. Nos tin un refineria ku ta será ke Dubai, ta e no ta produktivo ya pa mas ku un aña kaba, dos aña si ku mi. Pa colmo, pandemia dal aden, ke men di pa haña bo den un situacion mas dificil. Pero economia riba su mes a bin ta krimp ya caba pa basta tempo, ke men bolo cuminsa bira mas chikí. Desempleo bou di nos hobennan ta bastante halto. No cos djawor aki, ya basta tempo caba. E desempleo actual ta riba binti pico por ciento. Pues nos tin cu wak un solucion tambe pa e parti ey. Anto VBC su posicion ta wak. Institutonan manera Carmabi, organisacionnan Amigo di Tera, nan tur ta haciendo tremendo trabou. No ta asina cu nos ta contra di di nan, mi ke p'esei ta hopi duidelijk. Nos ta juist apoya e tipo di trabounan cu nan ta haci, pasobra medio ambiente ta importante. Bo no por bisa wel bo ta destrui bo medio ambiente, bo naturalesa, e coralnan bou di awa. Nos ta konsiente dje esei, pero nos sa tambe ku tin aki fonan hopi hende ku ta sufriendo, ku no tin trabou, ku a pèrdè trabou, ku no tin di kome. Konsekuentemente ora nos ta bisa wèl mester por wak e interes di e e grupo ei tambe. Esnan ku tin mester di kas, pa años bo ta tende ku tin lista largu na FKP, Domein. No ta nada nobo. Nos tur sa, nos a lanta ku e e kosnan ei. Bo ta tende ku ya tin masha hopi hende ta warda na FKP pa kas. Awor, si nos tini e posibilidat pa desoreá Oostpunt di tal manera ku bo por solushoná un parti di nos problemanan ku nos tin na Kòrsou pa loke ta vivienda, pa loke ta kupo di trabou, pasobra ta bai trese tambe desaroyo turístiko, no? Desaroyo ekonómiko. Komersial, tur eseinan lo trese kuponan di trabou. Pues nos ta kere komo VBC ku lo ta un oportunidat grandi pa Kòrsou si nos por logra desaroyá Oostpunt na un manera balansá kaminda bo ta tene kuenta ku tur e aspektonan di medio ambiente, di naturalesa, pero tambe e parti ekonómiko. Televidente y oyente, nos ta pasa pa un corte comercial y ora nos regresa, mas noticia. Keda cu nos.